tong jorawo watini tui torma jorawo bahike chubanai tiar angani bagai kuchuk beremni kokchapjakha hasteni Mantri Okwrani Dr. Panik Saha cha holo TYFT ni conference holo luwaji jakha o kokchapjakha no watini tui tor kahinke administration no je sakefano tiar tongnani bagai shikang bariano dagi kha Mantri Okwrani Watwini molo tui tornani shikangno tiar tongnani bagai kuchuk beremni kokchapjakha hasteni Mantri Okwrani Dr. Panik Saha cha holo TYFT ni conference khotolo o kokchapjakha kokchap thaniwo agoli puro nigam amchai khoboi hasteni kurung thayo watini tui lomkhe chubanani bagai tiar tongna kachajak tuino rohorna tei bahaike chubanai aborokno sabai shukrubai koklam angkha Mantri Okwrani bebak tangbedik rokni bisingo kurunglaimung teibo phankrak khlainani bagai shikang bariano tiar tongnani tei je mansak chubanani bagai phandika Mantri Okwrani teibo saka wati pantini jorawo tongkosong lukurokni langma bai manekhani rokno katirinani bagai hapang mansak chubanani kokno saka jefurpano tiaro tongnani kokno bo dagikha abono kare bahaike chubanai aborokno bo sabai shukrubaino phandika Mantri Okwrani jora hamiao tongkosong lukurok leria wino chubachu manthong hinino o yapri sheka Bureau Report News Now